Саламатсыңарбы окуучулар, бүгүнкү кыргыз адабият сабагыбызды баштайбыз. Силер менен мен Соңкул орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Майрамбек кызы Бурулегейиңер. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Райхан Шүкүрбеков жана Жинди суу термеси. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты окуучулар силер бүгүнкү сабакта автор жөнүндө маалымат аласыңар жана терме ырына адабий талдоо жүргүзөсүңөр. Райхан Шүкүрбеков жөнүндө маалымат алсак. Эми балдар, силер Райхан Шүкүрбеков жөнүндө маалымат алдыңар. Эми термеси менен таанышкыла. Ал терменин аты Жинди суу деп аталат. Акындар төгөт термени түгөнбөс ырдын кендери. Кула жолдоштор мендеги жаңы термени. Терменин башың арактан, буң айланып кетсин тамактан. Силерден айтып жатамын калсын деп жаман адаттан. Карабайт кары жашыңа, капаның үйөт башыңа. Жүргөн жериң ызычу, эч кимге жакпай жинди суу. Берметтей болуп жылтылдай, түлкүдөй болуп кылтылдай. Өтөлкөдө жай жатат, бирок ичиңе кирсе чаңдатат. Жалгыз эмес жинди суу. Мындан ага да бар, ини бар, испиртпүй боп үйнөлөр. Ар ким ишин билип ал, бардыгынын жини бар, өздөрүнчө тили бар. Эчкимге кылбай жакшылык, бу жетелеп кетет аскырып. Жамандык менен жакшылык каршы болот турбайбы? Жамандыкка жинди суу жарчы болот турбайбы? Айтып коюш бар экен, жаш балдарга мындайды. Айтарым алыс жакынга, айтканымды макулда. Тумандатып башыңды, зыяны тиет акылга. Адеп ичип жүргөндө, ойнотот түрлүү гүлдөргө. Жашчылык ырын ырдатат, ай жарык сулуу түндөрдө. Чекти кизбе жымыңдап, көзүн ымдайт кымыңдап. Кес-кесте гана атырак башың коет зыңылдап. Анан өсөлө келет акылга, аракың арак макулда. Бир күнү башты жатасың, бакмелдин дамын татасың. Ал түгөнбөс бакмел башталат, эртеси баш оруйт кайда качасың. Бир ысыккан ичкенден арыстан кыла төсүңдү. Өзүңө жанды теңебей арбытат айтар сөзүңдү. Кекеттире сүйдө тубаң тарылтат көзүңдү. Арыстандыктан өткөрүп ана мышык кылат жинди суу. Бирине бирин апчытып, ошондо кызык кылат жинди суу. 30 майыс күйгүзүп, сызык кылат жинди суу. Чакырган үйдү жаратат, олтурган элди таратат. Эртесинде шылкыйт уялтып жерди каратат. Жолобой калат билгендер, алыстайт бирге жүргөндөр. Бирок арактын өзүң качпайсың, кийин жалгыздап сого баштайсың. Баткактарга оонатып, чочко кылат жинди суу. Адам жебез ботко кылат жинди суу. Дайым эле өшөнтпөйт ал кээ бир кезде билги суу. Обу жок кээ бир киши бар, ал оосун албай таракты. Бири демең барбы гана деп коньяк ичпейт тамакты. Коньякты таштап ичпеске карыялардан баталап. Бирок пивону согот чакалап. Мен ичкенди койгон деп көрүнгөндү жакалап. Айтамын сөздү барыңа, салгыла кулак жабыла. Ярашпайт экен ичкилик, айрыкча көк ала сакал карыга. Тамактай көрөр болсоң, туугандар тартыш менен ошону. Балбанның аттан
Atan audarıp batır bolot jindi su. Köynögü jok töşünde jakır bolot jindi su. Akın bolsa ünün jeyt, yaştın terip gülün jeyt. Çeçenlerden sözün jeyt, sözünen keyin özün jeyt. Aytılı sulu gelindin, körösün görkü ketkenin. Özüңçe turup keysin, körgün namastın öpkünün. Akşayı köyne kevi jok, hak duvar joluk degi jok. Kiyip kalgan etinen alap asının çetkinin. Irdap kalat deyişip, abirinin ketkinin. Mastardın bitpese de şoy, söz kılar daim ötkünün. Kur'an okuytmaz bulup, küygenen ırda jaş bulup. Eşte vilayt atasın, ilgerikin ötkün apasın. Karap dursan mastardır çoğun kızı kabatasın. Jaralı beki gelbeysin, jarkıragan adamga. Akıl eziyat arınamız, çoğun kasiyet adamga. Tübölük yaşap kalasın, tuğandır emgegin sinize zaman. Körüktün etkişi cumuştan, elinen emgek kılıçtan. Gevir gökkündür adaşat yürüştürüşten. Alı gel ve tarbayıp ötelükeden çıkıştan. Düşman görötesinde iç bedep jardan kılıçtan. Aytkan tildin albaydı, kuvalaş gerek andaydı. Azırak aytıp mastardın kılığın sanap taldaydı. Akımдар bizden aytpayt deyip alardın gönü kalbaydı. Jindi bolot mas kişi, edilsinde jaş kişi. Eldin barin ülkütöt kuturup yürügen as kişi. Çındığım degen paydar, adresini ösü kas kişi. Adegenden alış kiç, mekemeden kuğulat. Kekritekten getti deyip Kırgızska bütün uğulat. Boğur organ начальник, kayralat işke kalkalap. Aşıp geçsen 6 gün aran güret çalkalap. İşpeyimde ayta tüştenip, 3 gün yürüt iştenip. Kılcыңdap kelet bir günü başılap. Kısmatçılar jabılıp, başın çayqap turuşat. Istoldurgu çalınıp, soğumun dep kayra uruşat. Akıl ayt dösün oşonda uykan kuruşat. Jan-jagыңды karasaң, külüp turat jaraşıp. Kız kelindin bardıga, süygендей seni karaşıp. Başka sözkü göçösün, bir söztü başta paratıp. Irjaktaysın oğu jok, soğuk işini jaratıp. Jaktırbaysın al jerde, süyüp algan jarыңды. Irdap kelsen mas kelin begin kelet janыңды. Ertesinde soğusun, unutasın anыңды. At çabılmalı suvalayt, başına gelgen bagыңды. Kaltıratı öttürüp, kılıç geç kayran yaşlık çağыңды. Şagan biri jok, anda bardığı çeçen bakındap. Jıla başlay tordunan gelin birge jakındap. Başını yet mas gelin, başında mezin as gelin. Joluğu jüre jelkede, adam döngün erkenin. Dünya jerge girsin dep adam unutat algan erkegin. Jeldesten bışkın et kalat, aytılbay sonun gep kalat. Abir siz işkenden karayıp bak bet kalat. Buyruk emes yoldaşlar bu silergen aytkan ötünüş. Esingde bolsun zamandaş, içkilik artın ökünüş. Ömürü bolboy tasalıp, yürübeysin eldey yatanıp. Özüң dözüň jindilip, temtegen şumşuk atanıp. Jesir bolot alganın, tiriwde yetim baldarın. Arak oğuna balganın, ayak bastartka kalganın. Al ustası bolot tögündün, kaygısı bolot köngüldün. Kugumdenip tumandat, bir keste günü vadat ömrüdün. Eş jarıp körbe düyneden, tuğuldun da gömüdün. Jakının geyit öldü dep, tiriwde yösün gömdü dep. Arakты koysoň süýnet, kayrınlar kayra geldi dep. Başlasan kayra kargaşat, namusun arak jendi dep. Körösün günde janjaldı, süyesin terek kaldardı. Bildiğmeyin aylanıp, giybeysin geyde çalbardı. Maymul görgön nemede, eriştesin baldardı. Batka konap kalasın, turuğa senden albarba. Adam dep kantıp aytavsan da adamdan çıkkan hayvan. Asılat, koybosan bir gün basılat. Jımıya bitken rızkı tomsora kaçıp yaşınat. Jindi suuday şaytandan tuğandar kutulun gerek batırat. İçki işlerden türü var, alardın türün biri var. Çatagı jok şimirigen juk götürgüç pili var. Bürok köynök marak jıttanıp büyüp ketken türü var. Elden jurttan bölüngen, beşera tartkan üyü var. Tandabay kısıl ağınan, tavılsa sokkan tağınan. Kısıl murun degen var, mına oşadır zaman var. Kaltıratat kolundu, buluşke çiğri kılat yolundu. Jaydın günü giysek kışındağı tolundu. Gün kaynakan jayından yığlak uzayında giyiz ötük butunda. Mınan anık kulkun uşunda su geçken tekege etlenip bulaşan koyup kıyındı. El basarga barganda sen de kalbay barasın. Köynökser gündür toğunda gök basardan tavasın. Ok degen soğup etip attan kulap kalasın. Ötkün ketken gülüşöt, janыңdan itteri jürüşöt. Kuygum güre
Көкүрөгүң бата, чөнтөгүңө киришет, таппайсың турбатыңды, чеңгелдесиң башыңды, көкүрөгүң кирилдет, көзүңүн алдың кириңдет, оозу башың бүлкүлдөп сүйлөгөн сөзүң билинбейт, оолукма кылат өсүңдү, коопсуз кылат сөзүңдү, ата энеден тилдетип акшыңдатат көзүңдү, ажаткан тери жыттанат, үстүңдөгү кийгениң, кыйналасың өтөсүң, кызыгың көрбөй дүйнөнүн, ит каппайт сенин адам деп, кыз сүйбөйт сени жаман деп, милицияда жатасың үч тарап качан табам деп, айтканыма түшүнөр, акылы бар жаш бала, ардактуу басыл башыңды, туугандар араңга кылбамасын. Көрдүңөрбү балдар, бул термеде кандай курчойлор айтылган. Эми силер ушул термени угуп, үйүңөргө тапшырма. Ушул термеден үзүндү жаттап, мага көркөм айтып бересиңер. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.